Nunca he considerado la posibilidad de irme de aquí. No me sentiría mejor ni peor en otra parte, y cualquier novedad no me consolará de la pérdida de mi odio. He pedido al camarero una copa de anís, porque el olor confunde a los sentidos y enmascara el olor dulzón de los muertos. Pero no quiero emborracharme, y tampoco quiero subirme a ninguna noria para enturbiar mi cabeza ni insensibilizar mi corazón. La única persona que podría llegar a odiar como hasta ahora, con la misma intensidad, es a mí misma, y no porque me sienta culpable de nada, sino porque no conozco a nadie lo bastante cercano. Sin mi madre, no tengo razón para odiar a nadie aparte de a mí misma. Y si pudiera amar a alguien, no tendría bastante, no me bastaría para llenar el vacío que siento. La ausencia de odio solo se llena con odio, como imagino que la ausencia de amor solo se llenará con amor.